Mala mayi omanyilekho oli papa ese kangali kasinyile. Yani omusakhulu anyala kema busa oli, yani liwa musiraro khubela sina? Papa likoloba kachile kayima omukhana wa nani? Wa mayi Nafula. Karera omukhana oyoyo mayi nololakho. Mukhana si? Nakami. Okera oli omuonekhe yani nga afwala bindu yani mayi sololakho bili ta. Nakami. Linakami kechila bali nono papa khakambola ali, oyo niye omukhasi wowo omubeisia kwa lazima. Ya Nakami iwe onyala wabeisia Nakami wesi walolera. Omulosi uyo omwira waye. Yani mayi bindu bindi bilekholekhanga ata paka ese yani chisoni chanjile khumamba yani. Ya Nakami akhira ario nomukhana iyo. Mara aroyo kakwira omulalo ngati sauli omulamu. Bali aloma bali Nakami bali, yani wa muno, nono amanyile kimima kie mu reserve. Nakami saswala. Ali nundi niyo bali Nakami bali omwana omuraka. Saswala mwesi muno ta. Bakhosa ndi kabone. Ata ese mayi manye biene ebio biakilile ese khenenya khukhureba nandi kaba bali kali kario ese khenja Nairobi. Sikila ata nenyile khulie Christmas halala nende bakina Timothy. Lakini biaba birio ese kakhucha Nairobi. Reba kata omukha wase. Wafula tawe. Reba oino ka alile ese silo simufumane. Ata semwambilekho ta. Ese nakhukanisia ndi okhalila ta. Papa oyo nafwana khuba omulalu. Olila si? Mayi somanyile ese nosimila omundu. Mala sena expectile bindu nga ebio bihappen ta. Nono, ata ese mbele nenya khukhubola nandi, khuche sa Nairobi khukhila kamakhuwa kabe kamakali. Semuchakho Nairobi ta, khulia sa Christmas muno niye muche Nairobi. Laro oyo nese ndi khudila naye bubi. Nono khakambola ali sekenya bakhasi babesemu ta. Ne sasa ndi mubesemu. Kapile. Namukhola ndie? Kapile kumuliango mayi obakhosa. Kapile kumuliango. Muliango kwo? Kapile kumuliango nende esimbo. Enja mukari kapa kumuliango. Paka namuombelesi nandi khoche niyo natima niyo omukhana oyo. Mala wafula bindu bikholekha ango, obechanga olindire ne bindu bikholekha inyuma. Mbakhosa ndi kabone. Yani papa, yani ne bukofu buno kangali kokesi sina omukhana, nono omukhana uno nachia wabwe alaloma sina? Akhabolele papa wewe ne mayi wewe bali. Achia wabwe sina? Wafula bindu bia rara efwe khuli khumala. Nakhayile muli khwira Nairobi mala mukhecha khumungo muno ta. Mala omanyile sindu sindi mayi. Khunyola omukhasi omusomi okhola ekasi sayi aliwa. Nono kenya ese mbesie omukhasi nani, omwana wa Nafula wa class 7 ino. Nakamisa ke kama class 7. Wachanga ino. Niye nende mayi wewe balatekhanga marwa. Ne babatuma munguria nguria, ocha khuma, acha khurara, acha khumwana. Yani papa yani khana amenya limenya. Ese namubona ndi kabe wenya omukhasi bukula Nakami. Abukula abe omukhasi wa khabili, mala mpakho busa. Ano namubolele ndi, bukula sa, kaba ali wamusimile, kho mubukula abe omukhasi keche khumenya. Nono maya, ata ese mbelekho nende kamaparo kandi wabone. Wabone nakhakile khuwombelesia omukhana namubolela nandi, namwe aba khuwombelesia mayi kuche nenaye mutown. Kuche sa naba nenaye mutown, ewe khumenye sa eyeyo mala abe ese engo sa nicha khunundi ta, mulekhe sa anywe kamalwa kewe nende, yani kumurwe kwe kumubi kuno asikale muno kabisa. Wafula narura khusa muno chikhafu chia salakusi. Khubela wabwe Nakami niye anywechanga chang'a. Acha abukule Nakami amurere anano. Mala nyakasimana ne mawe Nakami. Ali khumayi Nafula. Na mayi omusale wewe, omusale wewe. Ne bukofu bwo kanga. Nono luti acha abukule khunalangana khurie? Yani mayi Nafula ne bulosi ubwo kanga liesi asinywa kamabele. Asinywa kamabele maru. Nyanga khukhubola ta. Noreba mama wene akhubola ali epusi sakhulu namwe endosi yosi inywechanga kamabele. None ikholenge. Mayi Nafula. Mama oyo nga omubona ori niyo okhona kamungo, niyo owona karara. Babe. Maajabu. Yani mama ananiambia vitu zingine. Kumbe hii mchezo ni baba alikuwa amepanga na huyo mama. Sasa huyo mama ati ni mpango wake wa kando. Wa kando. Sasa analetaje msichana wake kunywa kamalwa, kumbe anakuanga naye. Sasa anataka nipe msichana wake. Kumbe unaona sasa. Nimeona sasa picture. Na sasa si tufanye hivi. Utamsomera. Mama, na tukikubuyia plot. Na tuhame na ng'ombe. Yani mayi, omanye omundu ino ata anyala kakhufumba muno kakhumikila munju. Tata, Wafula wabone. Semusiliyo, ndamwikhasia sengachio ninaye, nemuwulira rara wenyewe mubole nikendi nako omwoyo kwange. Kabali asiendelea, yeni nikhulakhola. Muche mungule plot mala munyumba. Nono sindu siliyo mayi wabone chisuku chino. Mala khamanyakho ta. Chisuku chino abele khenja, lakini sikila seshima yo, sendi khucha ta. Endi khulinda. Natangasile bandu ndi, Wafulakho kecha ali khusinje. Nono nemuchaba esindu solanyola chisoni. Mwiche nabolele basenge wo, beche babone omukhasi wolundi murure muche mala. Ata Timothy yenyekhana keche nende abasenge esi yenyekhana beche. Nono mayi nisio olakhola, nisio olakhola. Khuweshima yo, khako kachusia omusakhulu. Sikila nende khusuta kumukhono kwase kuno oli mumala luyi, bali khuloma bali Wafula kachile mutown ka omukhasi kamuonake. Senenya bilamo ta mayi. Wafula olinomakho. Rara okema solili araba nenya khulasa omundu. Yaani kema sa kanikina, kanikina, mala ali khunikina khwewe khundi khumumikakho nio. Ali mimi nani alikutuma msichana mweupe? Mimi namuogopa, nafikiria anaweza nichapa mama. Hawezi kukuchapa, akhupa khumura mukari. Akhutirakho emwira. Ewe omanya oli niwe kumwoyo kwase. Rundi mayi wabone. Akholanga sa ni Wafula atamba. Nga abona sa Wafula nakanja khwitsa ta, sakhola ta Wafula nali simbi ta. Yaani sakhutirakho ta. Ewe okari oli khunyola omusecha nga ese rahisi namwe omukhasi nga ewe rahisi. Mala khakhana kha Nafula khano khosi khatamba chisoni khwicha mungo muno, balonda na rara webweni niye enyuma bali bamurera niye mungo. Mala khalome bali khakhecha, bali khalecha luno bali kenya khapa nende. Sawa. Endiyo busa. Mala kecha khusa mayi mungo muno. Endiyo busa. Khape chimbi khasache kabisa. Okhalekha ta. Khulabona khapile luwi lwe khumurwe. Khawulile ta. Omwana mukhana yuno, khwama khale, ali sa musirekere sino. Sakakhubonangakho ta. Ali ndobe yomukhasi wo niye keche. Nono abele kambo nomundu omwangafu kimiaka karibu sayi khakicha 38. Eti nikendera sakakhubonanga ta. Ese nende kimiaka 26 mayi abele khwama, yaani aba mayi wase niye. Nono Wafula kang'we mwene okenda naye khungira, bali mayi, mayi namwe sayi. Andu khangala mumoni ke khunwa so lichukuni nenya khuluma omundu ese ebio, sese ebio buchingi bese ndimo ta mayi. Lakini rara uyu niye omurwaye. Kunywa maji. Mulekha abe. Olakachona. Ata basenga bakho becha, nga balola sa nembabolera. Enje khurebakho sindu sindi. Sio sino omulwaye, wabona ata chimoni. Ata nemulolelera, aundi Were akhakhola lie khuwukia. Semulicha. Musilo simwikalangayo kumuliango nemulia. Lazima Were akhole lie khuwukia. Yaani kumusigo anyola sa khangu. Kimiesi 6 kino kiosi. Ni kumusigo kunyolanga sa inyanga ndala. Kujidakika busa. Wewe utakuwa mama. Niko tayari. Utaweza. Napenda. Na sasa wewe venye unapendanga kitu kidogo unalia. Hata tu, hata mawe ikianguka kwa mabati unalia. Utaweza kweli na uchungu ya mtoto? Nitaweza. Serious? Nono Wafula ali okhayanga khusala omwana. Nitaweza. Kaba sayi bana be kimiaka 9 basala. 9? Oh. Nona khakhe asala khanywenywe namwe omwana. Omwana. Ako kano kosi kamaya. Tase khube ata naba serikali ili wana khuwamba. Muhospitali Malakisi mwana we kimiaka 9 sasa kasalile. Kasala. Nono Wafula khube asina. Nono omwana wase mukhana wase ina atamba arie na kamani kasukuma omwana. Nono mayi wabona oli ukhola khuri, muchulikha mwile khu mama wimolanga hapo. Omucheke mara nengoro ka kienyeji namwe kesisungu. Tawe, ndi khumuyila mu kiliniki. Omwekho kesisungu. Usijali babe, utakuwa sawa, eh? Niko sawa. Sawa. Mayi. Khemwila ache akonekho. Sawa baba. Ewe ng'onakho. Mara wahakikishe wabone tarehe 25. Abulano ukhalie. Hata khwenya nini biosi bibemo. Ndi kimioko. Kimioko. Bulo. Bulo, lakini bukhaba busuma bululu sana ta. Seba bululu, noba bure bululu, Wafula waliakho bululu. Alafu nono embusi, ngoro Timothy keche niyo bache barere namwe. Alafu muchine Timothy musoko. Sawa. Babe, wacha nikupeleke kwa nyumba. Juu unaweza endelea kukaa hapa na unajua unaumwa. So, mgongo pia inauma. Lakini ane malaria ne mbaya. Acha tu twende, acha upumzike. Kila unyala wakhola ori mara wakwasi wafwila. Makame. Kijana. Peter. Waba orie? Nakame mwana wange. Ewewe niwe weng'ene tegemeo yangu. Yaani ewe ulenyanga ese ngusie kamalwa paka nyingasi. Nakusia kamalwa nakhusomia wola sia saba, mala waloba sikuli. Nono akhwenjere kamaisha kamalayi. Nundi yaani wakhacheyo, Wafula kasoma. Wafula oyo sinali mukasi. Kenya khwicha ne kamamotoka mungo muno, kenya khwombakhile enju. Mala woleyo mala okobole. Nakame sendakana ta. Wamalile mayi? Ee. Lomaloma khubone. Sina sikhukhobosie mungo muno? Wamanyile kekholekha wa nani, wa Francis? Sina? Mala ewe Francis omwene kechile sana ano bulayi kasaba omwana. Ewe se kumwoyo kwase kwakhayile, mala kumwoyo kwange kwabele sa kumululu. Sinenyile khucha ta. Lakini mayi iwe niwakhayile soli khoche, khoche. Omanyikho oli nani omusoreri Wafula yuno? Ali omukhasi. Mukhasi sina? Abe nomukhasi mala Francis kecha anano alimba omwana. Ese ndekhe mayi, ese kumwoyo kwase kwanywele kwaloba. Nachila nola yenyola mukhasi umubesemu mpe khakhana bali khama mu town Nairobi. Ebyo biyiya bibi malaya bikenda. Ese Wafula akhupile. Kakhupile mayi, ese khwambolakho kekhucha, ese khenjakho, ese ta, ese khayo. Ese khenjakho ese ta. Nakami. Ewe khoche. Oli nende mpango sina ne Francis mayi? Francis nekecha anano ndimusomera. Asali khwicha kamalwa. Ndimusomera. Francis anyala kabona omwana wewe nomukhasi mala kecha kasaba omwana. Kabali kamalwa niko khakakhola ono wele bona. Epulani yokhwanja khale. Ese nenyele basukuma sukuma ta mayi, ata ese esili omwana omukhana busa. Senyala nanyola omusecha okundi. Oli khunyola bifwaki fwaki bie muno. Biechang'a. Niye wele kambele. Mala Wafula omusomi. Ali mukasi. None wakhaloma oli se class 7. Wasaba mayi se kinambe yaria namala niye we mundu wekasi. Akhukanile. Ata kakhakhupa. Kakhakhupa. Bora mayi akhupakile se chimbi mala mubandu, bandu bechule se kang'ali. Omusecha alakhupa bakakhusima. Omusecha alakhupa babusime nono anywe bwicha. Akhubeya nikakhupa. Akhakhubeya ta nakhupa. Nono sewabele wewe, ewe omukhasi wewe, Nakami. Khoche mayi. Ukhanjangalasia ta. Oh. Omusecha omulayi yolekhe. Owenyo ata anyala kakhwombakhile efwe ekorofa. Omwana akasoma. Ata nawulile juzi, ali, kakulile emotoka, kalekhe, kenya khukula ekindi. Wenya engusie kamalwa paka siku sina? Ewe kobola ewa Wafula, karamile undekhelese mwene, ndamala nende Wafula nende rarao. Khoche, khoche mayi. Mayi mala ata none wate ese mala. Tawe khoche. Ese mala ese unani. Ese kamalwa kanduishe, basi kali saa yote. Khoche mayi. Kwasa kumwoyo. Eyeyo niye wowo. Khoche. Oh, omwana eno kenya khunjonakila ese, yaani bu kamalayi kolamala omwana kekhola binanu bino.